Som. Bom dia, irmãos. A paz do Senhor Jesus, amém? Acho que o microfone está dando um... Salam dalam nama Yesus Kristus. Coube a mim, nesta manhã, trazer a palavra do Senhor à igreja. Saya yang ditunjukkan untuk memberikan firman hari ini. Então eu gostaria de pedir aos irmãos que abram suas Bíblias em Gálatas, capítulo 1. Saya minta saudara-saudara buka firman Tuhan di buku Galatia. Nós vamos ler do verso 6 até o verso 9. Galatia 1, 6 sampai 9. Gálatas, capítulo 1, do verso 6 até o verso 9. Sekali lagi Galatia bab 1, pasal 1 ayat 6 sampai ayat yang ke-9. Amém? Todos encontraram? A palavra do Senhor diz assim: Admira-me que tão depressa estejais passando daquele que vos chamou, na graça de Cristo, para outro evangelho, o qual não é outro evangelho. Mas há alguns que vos inquietam, querendo perverter o evangelho de Cristo. Mas, ainda que nós mesmos ou um anjo do céu vos anuncie outro evangelho além do que vos já anunciamos, seja amaldiçoado. Assim como já dissemos, agora de novo também o digo: se alguém vos anunciar outro evangelho além do que já recebestes, seja amaldiçoado. Pode ler em indonésio, por favor. Galatia 1 pasal 1 ayat 6 sampai ayat yang ke-9. Aku heran bahwa kamu begitu lekas berbalik daripada Dia yang oleh kasih karunia Kristus telah memanggil kamu dan mengikuti suatu Injil lain yang sebenarnya bukan Injil. Hanya ada orang yang mengacaukan kamu dan yang bermaksud untuk memutarbalikkan Injil Kristus. Tetapi sekalipun kami atau seorang malaikat dari surga yang memberitakan kepada kamu suatu Injil yang berbeda dengan Injil yang kami berikan kepadamu, terkutuklah dia. Seperti yang telah kami katakan dahulu, sekarang kukatakan sekali lagi, jikalau ada orang yang memberikan kepadamu suatu Injil yang berbeda dengan apa yang telah kamu terima, terkutuklah dia. Jadi bagaimana sekarang? Adakah aku cari kesukaan manusia atau kesukaan Allah? Adakah aku coba berkenan kepada manusia? Sekiranya aku masih mau mencoba berkenan pada manusia, maka aku bukanlah hamba Kristus. Vamos orar? Pai bendito, nós damos graças ao Senhor, pois o Senhor é bom e a tua misericórdia dura para sempre. Muito obrigado, ó Pai, por esse tempo que o Senhor nos reservou aqui, Senhor, ó Pai, para olharmos para a tua palavra, Senhor, para nos aproximarmos de ti, Senhor. Já fizemos isso através dos louvores e agora queremos fazer isso através da tua palavra, pois ela é o instrumento do Senhor para as nossas vidas, ó Pai. Nos ensina, prepara o nosso coração para ouvir e aguardar, Senhor, ó Pai, aquilo que temos ouvido aqui. Assim te agradecemos, te oramos em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Gálatas vai falar então sobre o abandono dessas pessoas ao Evangelho. Então eu coloquei o tema para nós pensarmos hoje: não abandone o Evangelho de Cristo. Buku Galatia menceritakan mengenai orang-orang atau jemaat yang telah meninggalkan akan Injil yang telah diberikan. Jadi sebagai judul daripada firman hari ini saya mengambil kata jadi janganlah meninggalkan akan Injil Tuhan. No verso 6 nós vemos Paulo fazer uma afirmação: admira-me.
Ayat 6 satu hal yang menekan sekali karena dia memulai surat ini dengan berkata, aku heran. E essa admiração de Paulo não é no sentido positivo, não é algo que ele está admirado com aquelas pessoas. Jadi tekanan yang Paulus berikan ini bukanlah satu tekanan yang positif, tapi satu tekanan yang negatif. Pelo contrário, nós vemos que a admiração dele é uma admiração negativa. Jadi sebaliknya, tekanan ini yang diberikan adalah tekanan yang bukan positif, yang negatif. E qual é a razão dessa admiração de Paulo que ele está fazendo sobre aquelas pessoas, aqueles irmãos ali da igreja de Gálatas? Tapi apakah motif daripada Paulo di mana dia mengatakan hal seperti ini? O abandono rápido que aquelas pessoas estão fazendo do Evangelho. Yaitu adalah di mana jemaat itu meninggalkan akan Injil yang telah diberikan pada mereka secara cepat sekali. E ele diz estar tão admirado porque eles estão abandonando o Evangelho rapidamente. Karena itu adalah satu hal yang menarik sekali melihat bahwa mereka meninggalkan Injil begitu cepat. Tão rápido, tão depressa que estejais passando daquele que vos chamou da graça de Cristo para outro evangelho. Aku heran bahwa kamu begitu lekas berbalik daripada Dia yang oleh kasih karunia Kristus telah memanggil kamu dan mengikuti suatu Injil lain. O que estava acontecendo ali com aquela igreja? Apa yang telah terjadi kepada jemaat itu? Paulo havia evangelizado aquelas pessoas. Paulus telah menginjili jemaat itu. E depois de um tempo, então, aparece um grupo chamado judaizantes. Setelah beberapa lama datang satu grup yang dinamakan sebagai orang yang dari Judaizantes, yaitu orang Yahudi. E esses judaizantes, a princípio, estavam duvidando da autoridade de Paulo. Dan orang-orang Yahudi itu mereka tidak mengakui akan otoritas daripada Paulus, Autoridade como apóstolo. yaitu otoritasnya sebagai rasul. Mas algo mais sério ainda. Tapi ada satu hal yang lebih serius lagi. Eles estavam dizendo para que aquelas pessoas fossem salvas, elas precisavam se circuncidar e cumprir a lei dos judeus. Dan lebih dari itu, orang-orang tersebut mengajarkan kepada jemaat itu bahwa kalau mereka mau mendapatkan keselamatan, bukan hanya mereka mau mendengarkan akan Injil, tapi juga mereka harus disunat. Eles deveriam observar toda a lei judaica, com as festas, com os feriados, os sábados e tudo mais. Jadi mereka harus mengikuti akan adat kebiasaan daripada orang-orang Yahudi, di antara lain pesta-pesta dan hari-hari khusus. Mas Paulo não só defende o seu apostolado, mas como defende que a salvação é somente pela fé em Jesus Cristo. Tapi Paulus bukan hanya menahatkan akan Injil yang telah diberikan pada dia terus mengatakan bahwa keselamatan hanya bisa diterima hanya melalui Yesus Kristus. E não a observância da lei. Bukan kita mengikuti adat kebiasaan manusia. Então Paulo está admirado com aquelas pessoas de forma negativa, porque elas estão abandonando o evangelho de Cristo para ir atrás de pessoas que estão trazendo doutrinas do qual não são verdadeiras. Jadi Paulus merasa tercengang-cengang karena jemaat itu mengikuti kata daripada manusia dan tidak mengikuti Injil yang telah diberitakan pada mereka. Pessoas estavam influenciando aqueles irmãos dizendo que o evangelho não era suficiente. Jadi ada orang yang berkata kepada mereka bahwa Injil yang telah mereka terima belum cukup. Não era suficiente para salvar. Belum cukup untuk mereka mendapatkan keselamatan. Nós podemos tentar trocar por alguns adjetivos aquilo que Paulo está exprimindo para aquela igreja. Não entendi. O sentimento que Paulo está falando para aquela igreja, a gente pode trocar por outros adjetivos. Kita bisa memakai kata-kata lain untuk menyatakan akan perasaan daripada Paulus terhadap jemaat tersebut. A gente poderia usar que Paulo estava perplexo. Dengan kata lain kita bisa melihat bahwa kita bisa memakai kata jadi terheran-heran, assustado.
Dia merasa terkejut. indignado. Dia juga merasa bingung. E é interessante nós olharmos para a carta aos Gálatas e ver Paulo com esse sentimento para com aquelas pessoas. Menarik sekali melihat bahwa Paulus dalam suratnya melihat bahwa dia merasa hal-hal yang seperti ini terhadap jemaat tersebut. Por que Paulo estava com aquele sentimento em seu coração? Kenapa Paulus mempunyai perasaan-perasaan tersebut terhadap jemaat itu? Porque era algo muito sério o que eles estavam fazendo. Karena ini adalah satu hal yang serius sekali apa yang sedang terjadi terhadap jemaat tersebut. Estavam abandonando o evangelho de Cristo para ir atrás de outro evangelho. Karena mereka telah meninggalkan akan Injil daripada Kristus dan mereka berpaling pada Injil yang lain. Eu gostaria então que a gente olhasse alguns versículos ao longo da carta. Mari kita lihat akan beberapa ayat Gálatas capítulo 3, verso 1. Galatia 3 ayat 1. Eu só vou ler em português. Saya akan bacakan dalam bahasa Portugis saja. Amém? Ó insensatos Gálatas, quem vos enfeitiçou? Não foi diante de vossos olhos que foi exposto Jesus Cristo como crucificado? Verso 3 agora. Ayat 3 sekarang. Sois vós tão insensatos que, tendo começado pelo Espírito, acabeis agora pela carne? 4:11 agora. 4:11. Galatia 4:11. Receio por vós, que de algum modo eu tenha trabalhado em vão para convosco. Agora o capítulo 5, verso 7 e verso 8. 5 ayat 7 dan 6. Corris bem, quem vos impediu de obedecer à verdade? Esta persuasão não vem daquele que vos chamou. O que nós podemos resumir desse trecho que Paulo está falando a esta igreja? Apa yang kita bisa ambil kesimpulan daripada kata-kata yang telah kita dengar yang Paulus katakan kepada jemaat Galatia? O que é insensato? O que é uma pessoa insensata? Apa artinya kata-kata yang dia pakai sebagai atau dia memakai kata bodoh pada jemaat itu? Uma pessoa sem senso, uma pessoa sem juízo, uma pessoa que não coloca a mente para pensar. Yaitu orang yang tidak memakai pemikirannya untuk berpikir, orang yang tidak punya rasa pemikiran untuk berpikir. Ele diz: vocês começaram muito bem. Dia berkata, kalian mulai dengan baik sekali. Mas por que agora vocês estão terminando mal, terminando na força da carne? Tapi kenapa kalian mengakhiri dengan kekuatan daging? Eu tenho receio por vocês. Saya khawatir sekali kepada saudara-saudara. O meu receio que o meu trabalho de pregação do Evangelho tenha sido em vão, tenha ido por água abaixo. Saya khawatir kalau pekerjaan yang saya lakukan terhadap saudara-saudara pada saat di mana saya memberitakan Injil pada saudara-saudara itu telah sia-sia. Vocês estavam indo muito bem, mas resolveram abandonar a verdade. Kalian telah memulai dengan baik sekali, tapi kalian telah mengambil tindakan untuk meninggalkan akan Injil tersebut. E isso não vem daquele que chamou vocês, não vem de Cristo. Dan itu bukanlah dimulai atau dilakukan oleh Kristus Yesus terhadap kalian. O que nós podemos então pensar diante disso? Apa yang kita bisa pikirkan akan hal ini? O verso 7 nos dá uma clara exposição. Ayat 7 menyatakan mengenai satu penjelasan yang indah sekali atau yang jelas sekali. Voltem então, capítulo 1, verso 7. Mari kita balik ke ayat pasal 1 ayat 7. O qual não é outro evangelho, mas há alguns que vos inquietam, querendo perverter o evangelho de Cristo. Yang sebenarnya bukan Injil, hanya ada orang yang mengacaukan kamu dan yang bermaksud untuk memutarbalikkan Injil Kristus. Paulo está dizendo, não existe outro evangelho. Paulus sedang berkata bahwa tidak ada Injil lain. O que acontece é que pessoas com más intenções, esses judaizantes estão querendo perverter o evangelho de Cristo.
Apa yang telah terjadi atau sedang terjadi adalah ada beberapa orang daripada bangsa Yahudi yang ingin mengkacaukan pikiran daripada mereka, mengacaukan akan pemberitaan Injil. Esses judeus que estão querendo falar para vocês que a salvação é através de obras. Orang-orang Yahudi ini yang sedang mengatakan pada saudara-saudara bahwa keselamatan bisa didapati dengan pekerjaan. A salvação é através daquilo que Cristo fez. É através da fé naquilo que Cristo fez, daquilo que Ele proporcionou, Ele está dizendo. Tapi tidak, karena keselamatan hanya bisa didapati melalui iman akan Yesus Kristus. Abram Gálatas capítulo 4, verso 9 e 10. Galatia 4, 9 dan 10. E vejam o que Paulo está falando que eles estão fazendo. Dan mari kita dengar apa yang Paulus katakan pada mereka, apa yang sedang mereka lakukan. Agora, no entanto, conhecendo a Deus, ou antes sendo conhecidos por Deus, como tornais outra vez a esses rudimentos fracos e pobres, aos quais de novo quereis servir? Guardais dias e meses e tempos e anos. Tetapi sekarang sesudah kamu mengenal Allah, atau lebih baik sesudah kamu dikenal Allah, bagaimanakah kamu berbalik lagi kepada roh-roh dunia yang lemah dan miskin dan mau mulai memperhambakan diri lagi kepadanya? Kamu dengan teliti memelihara hari-hari tertentu, bulan-bulan, masa-masa yang tetap dan tahun-tahun. A mensagem que Paulo havia pregado antes para eles estava sendo trocada por práticas da lei judaica. E Paulo está dizendo então no verso 11, olha, eu sinto por vocês, eu tenho medo do que vocês estão fazendo, vocês estão trocando tudo isso por observância de coisas terrenas. Jadi Paulus sedang berkata kepada mereka bahwa jemaat itu telah menggantikan akan Injil yang telah mereka terima pada saat di mana Paulus memberitakan kepada mereka Injil, dan mereka meninggalkan Injil itu dan berpaling kepada adat istiadat orang Yahudi. Então eu gostaria de fazer uma reflexão para nós pensarmos como igreja, como ICI. Dan saya ingin membawa kepada saudara-saudara pemikiran untuk ayat-ayat ini kepada jemaat ini. O que leva, o que faz uma pessoa abandonar o Evangelho? Apa yang menyebabkan orang meninggalkan akan Injil? Qual o motivo, qual a razão? Motif apa yang ada di belakang itu? Nós que ouvimos a mensagem da verdade, a verdade que liberta. Kita yang telah mendengarkan akan berita, yaitu berita kebenaran yang membebaskan kita. O que faz com que eu e você possamos pensar na ideia de abandonar o Evangelho? Apa yang menyebabkan kita meninggalkan akan berita Injil yang benar ini? Eu coloquei algumas coisas aqui, mas tenho certeza que eu não vou abrangir todas as respostas ou todas as perguntas. Desculpem. Saya menuliskan beberapa poin, tapi saya tahu pasti bahwa ini tidak semua yang bisa ditulis. A primeira coisa que eu coloquei aqui é desilusão com o Evangelho. Yang pertama adalah kita kita merasa desilusão, apa ya? Desilusão. Jadi kita kecewa akan Injil. Segunda questão, relacionamento ruim com os irmãos. Poin yang kedua adalah hubungan yang tidak baik terhadap saudara kita. Terceira coisa, decepção com promessas não cumpridas da parte de Deus. Dan yang ketiga adalah janji-janji Tuhan yang dia nantikan tapi dia tidak dapati. Quarta coisa, yang keempat, foi convencida por algo ou por alguém que o Evangelho não é um bom caminho a seguir. Telah diberitakan pada orang lain atau sesuatu yang meyakinkan dia bahwa supaya dia berpaling pada Injil atau berita atau doktrin yang lain. Quinta e última questão.
Yang poin yang kelima dan yang terakhir, por dar ouvidos a falsos ensinos. yang telah mendengarkan akan pengajaran-pengajaran yang palsu. Como eu disse, são algumas coisas que eu pensei, mas nós podemos pensar muitas outras questões que levam ou podem levar uma pessoa a pensar na ideia de abandonar o Evangelho. Seperti saya katakan tadi, ini ada beberapa poin, beberapa motif di mana orang bisa meninggalkan akan Injil yang benar, tapi mungkin pasti ada motif-motif lainnya. E como eu disse, é algo muito sério para nós pensarmos, não só individualmente, mas como igreja. Seperti saya katakan tadi, ini adalah satu hal yang serius sekali yang kita harus pikiri, dan bukan secara individu saja, tapi secara kita sebagai satu gereja. Eu não tenho todas as respostas. Saya tidak mempunyai jawaban untuk semuanya ini. Eu não sei se você já chegou a pensar nessa ideia, nessa hipótese. Saya tidak tahu apakah saudara telah memikirkan hal seperti ini. Mas eu posso afirmar para você que você está fazendo uma péssima troca. Tapi saya bisa meyakini saudara bahwa saudara kalau melakukan hal itu telah melakukan hal yang tidak baik. Você está abandonando aquilo que Cristo fez por você. Saudara telah meninggalkan apa yang Kristus Yesus telah lakukan untuk saudara, E tentando buscar outro evangelho fora do evangelho de Cristo. dan mencoba mendapati Injil lain di luar Injil Kristus. Eu creio que alguém só troca algo por coisa melhor. Saya percaya bahwa orang mau meninggalkan atau meninggalkan sesuatu untuk mendapati hal yang lebih baik lagi. Ninguém troca algo bom por algo ruim. Karena tidak ada orang yang suka menukar hal yang bagus dengan hal yang tidak bagus. Ninguém troca algo que traz vida por algo que conduz à morte. Karena tidak ada orang yang suka menukar karena akan sesuatu yang memberikan kehidupan dengan sesuatu yang membawa kematian. Paulo está falando a esses Gálatas: vocês estão agindo assim. Jadi Paulus sedang berkata pada jemaat tersebut, kalian sedang berlaku demikian. Vocês estão abandonando o evangelho de Cristo e indo atrás de outro evangelho. Kalian telah meninggalkan akan Injil yang benar, Injil Kristus, dan telah mencari Injil lain. Vocês querem novamente submeter à escravidão? Kalian mau kalian mau mendapat sekali lagi akan perbudakan? Abram Gálatas 5, verso 1 e 2. Mari kita buka Galatia 5 ayat 1 dan 2. E percebam o que Paulo está dizendo àqueles irmãos, àquela igreja. Dan mengertilah apa yang Paulus sedang katakan di sini. Cristo nos libertou para que sejamos de fato livres. Estai, pois, firmes e não torneis a colocar-vos debaixo do jugo da escravidão. 2. Escutai, eu, Paulo, vos digo, que se vos deixar de circuncidar, Cristo de nada vos aproveitará. Pasal 5 ayat 1 dan 2, supaya kita sungguh-sungguh merdeka, Kristus telah memerdekakan kita. Karena itu berdirilah teguh dan jangan mau lagi dikenakan kuk perhambaan. Sesungguhnya aku, Paulus, berkata kepadamu, jikalau kamu menyunatkan dirimu, Kristus sama sekali tidak akan berguna bagimu. Cristo nos libertou, Paulo está dizendo, Cristo nos libertou. Paulus sedang berkata bahwa Kristus telah memerdekakan kita. E isso nos torna de fato livres. Nah, itulah yang membawa atau menyebabkan kita orang-orang merdeka. Para fazer o que queremos? Untuk berbuat apa aja? Não. Bukan. Cristo nos libertou da escravidão da lei. Karena Kristus telah membebaskan kita dari perbudakan hukum-hukum. Porque a lei não poderia resolver o problema do nosso pecado. Karena hukum-hukum tidak bisa membebaskan kita dari masalah dosa. Mas a oferta de Cristo sim pode nos libertar da condição de pecadores. Tapi penawaran daripada Kristus bisa membebaskan kita dari masalah dosa.
O que Cristo fez nos proporciona vida, nos proporciona salvação. Karena apa yang Kristus telah lakukan, telah memberikan kepada kita kehidupan dan telah membawa kepada kita keselamatan. E era justamente isso que Paulo estava tratando com aquela igreja. A fé somente em Jesus Cristo é capaz, é possível dar salvação ao homem. Dan itulah yang Paulus sedang tekankan pada jemaat tersebut, yaitu iman akan perbuatan Yesus Kristus membawa kepada kalian itu keselamatan. Você já parou para pensar nisso? Apakah saudara telah berhenti untuk memikirkan hal ini? Aquelas pessoas não estavam fazendo uma boa escolha. Karena orang-orang tersebut tidak sedang memilih hal yang baik. Como eu disse, elas estavam fazendo uma péssima troca. Seperti saya bilang tadi, itu adalah pilihan yang tidak baik. E por quê? Dan kenapa? Porque pessoas estavam ali tentando perverter, perturbar a mente deles, dizendo: olha, não é assim, não é assado, façam isso, façam aquilo, deixem de crer nessas coisas e vamos por este outro caminho. Karena ada orang-orang yang mengajarkan kepada mereka atau menarik mereka supaya mereka percaya akan apa yang mereka katakan, bukan yang ini, bukan yang ini, dan bukan jangan melakukan hal seperti ini, tapi ikutlah pendapat saya. Será que vivemos dias diferentes hoje? Tapi apakah kita sedang hidup dalam masa yang berbeda? Você já ouviu falar no influencer? Saudara telah mendengarkan kata dipengaruhi. O que é um influencer? Apa artinya pengaruhan? Não é justamente aquele que tenta te influenciar, te motivar, te conduzir por um caminho que ele diz ser o melhor caminho? Adalah orang yang mau mempengaruhi saudara supaya saudara bisa dibawa di atas atau di bawah pengaruhan dia. Basta você fazer uma breve observação, mas tem influencer para tudo hoje. Kita bisa melihat bahwa ada pengaruh dari segala macam, Inclusive para a vida cristã. Termasuk juga akan kehidupan Kristen. O Evangelho não é bem assim. Injil adalah bukanlah sebenarnya seperti ini. O Evangelho aceita você como você é. Injil seharusnya menerima saudara sebagaimana saudara ada. E você não precisa mudar, afinal de contas as pessoas precisam aceitar o seu modo de pensar, de viver, de crer. Dan saudara tidak perlu berubah karena juga kita sebagai manusia harus menerima saudara sebagaimana saudara adanya. A verdade que salva não é bem assim. Dan kebenaran yang memberikan keselamatan sebenarnya bukanlah seperti itu. Faça isso, faça aquilo, e aí então você vai receber a salvação. Lakukan ini dan lakukan itu, dan setelah itu kalian akan mendapatkan keselamatan. Como eu disse, eu não tenho todas as respostas que fazem com que uma pessoa pense na ideia de abandonar o Evangelho. Seperti saya katakan tadi, saya tidak mempunyai jawaban dari semua kenapa jemaat tersebut atau ada orang yang bisa meninggalkan akan Injil yang benar. Talvez o fato dele se iludir pelo Evangelho mungkin karena dia bingung akan Injilnya. seja justamente por causa dele ir atrás de promessas do qual Deus não fez. Mungkin karena dia kecewa karena janji yang Tuhan telah karena janji yang dia nantikan tidak terjadi. Mas pessoas fazendo uso do nome de Deus falam, promete, e essa pessoa então diz que é Deus quem está falando. Mungkin juga ada manusia yang mengatakan atas nama Yesus, atas nama Tuhan, mendoktrinkan mereka dan menamakan atau memberitakan Injil yang tidak baik, yang tidak benar. Talvez também porque buscamos a Deus com motivações erradas. Tapi juga mungkin kita mencari Tuhan dengan motif yang tidak benar. E quando Deus não satisfaz então aquilo que desejamos, aquilo que está no nosso coração, nos frustramos então com Deus. Jadi kalau kita tidak mendapatkan apa yang kita harapkan kita mendapatkan dari Tuhan, kita jadi ada frustrasi. Quando não somos abençoados, quando não somos ganhadores de algo, kalau kita tidak mendapatkan berkat, kalau kita tidak mendapatkan apa yang kita mau, isso então nos deixa
afastados do Evangelho. Itu membawa kita jadi menjauhi daripada Injil. Essas pessoas estavam buscando outro Evangelho. Jadi orang-orang tersebut mereka telah mencari Injil yang lain. Mas o Evangelho de Cristo Tapi Injil Kristus é muito mais além do que essas coisas. jauh lebih daripada semuanya itu. O Evangelho nos convoca a viver vidas diferentes. Karena Injil yang benar membawa kita supaya kita hidup secara lain. Vidas diferentes da qual nós vivíamos anteriormente. Kehidupan yang berbeda daripada kehidupan kita yang dulu. Nos dias de hoje, os próprios influencers têm colocado na mídia, e isso tem, de alguma forma, entrado nos nossos ouvidos, que você precisa ser feliz. Karena sering kita dengar bahwa pengaruh daripada dunia yang berkata kepada kita supaya kita perlu supaya kita merasakan akan kebahagiaan. Que você precisa ter tudo e todos ao seu redor. Bahwa kalian perlu mempunyai segala sesuatu yang kalian butuhkan. Se olharmos para a própria vida de Paulo, Kalau kita melihat kehidupan dari Paulus sendiri, capítulo 6, verso 17. pasal 6 ayat 17. Finalmente, ninguém me perturbe, pois trago no meu corpo as marcas de Jesus. Selanjutnya, janganlah ada orang yang menyusahkan aku karena pada tubuhku ada tanda-tanda milik Yesus. Que marcas são essas? Tanda-tanda apa yang dikatakan di sini? Açoites, Apakah cambukan, marcas, tanda-tanda, vergões. tanda cambukan? Tem vergões em Indonésia? Não sei, perdão. Cambukan? Vergão, né? Eu conheço como aquela marca que fica quando a pessoa leva, de repente, uma cintada, uma correada. Itu adalah tanda di mana kalau orang dipukul dengan ban, itu ada tandanya di belakang, tanda seperti itu. Paulo relata como foi a sua vida depois da sua conversão, e muitas cartas ao longo do Evangelho. Dan Paulus sedang berkata kepada mereka apa yang kemudian terjadi di kehidupan daripada Paulus setelah terjadi dia memilih Kristus. O próprio Senhor Jesus. Kehidupan daripada Yesus Kristus sendiri. Sabemos que a vida do qual ele se entregou para viver é uma vida de sofrimento. Karena kehidupan yang dia pilih untuk hidup, Yesus Kristus adalah kehidupan cara hidup yang membawa kepada dia sofrimento, yaitu penderitaan. Foi cuspido, chicoteado, zombado, crucificado numa cruz. Dia disalib, dia dicambuk, dia dikatai, kata-katai, dan lain sebagainya. E o texto diz que ele não abriu a boca para dizer algo. Dan firman Tuhan berkata bahwa dia tidak berkata-kata untuk menjawab semuanya itu. São essas coisas que nós devemos pensar. Dan karena itu ini hal-hal seperti ini yang harus kita Será pikirkan. que em algum momento nós temos sido influenciados pelo meio aí fora para viver esse evangelho do oba-oba? Apakah jadi dengan dunia yang ada di kita, yang mengitari kita, menyebabkan supaya kita hidup satu kehidupan Injil yang seenak-enaknya, maksudnya tidak mau ikut sebagaimana seharusnya Kristus lakukan dalam kehidupan kita. Para termos uma visão turva, deturpada daquilo que de fato é o evangelho? Yang menyebabkan kita tidak melihat kehidupan Injil yang seharusnya. Pedro, ao responder ao questionamento de Jesus, se aquelas pessoas juntamente com ele não queriam abandonar também a ele. Pedro menjawab sebagaimana jemaat itu mengatakan bahwa mereka Yesus berkata kepada Paulus, apakah ada yang mau meninggalkan dia? Pedro responde: só o Senhor tem as palavras de vida eterna. Para quem nós iremos?
Dan Paulus berkata atau menjawab pertanyaan tersebut kepada Yesus Kristus, kepada siapakah kita bisa berpaling, karena Engkaulah yang mempunyai kehidupan, yang bisa memberikan kehidupan yang kekal. Retorne a Gálatas 1:8. Mari kita balik Galatia 1 ayat 8. Mas ainda que nós mesmos ou um anjo do céu vos anuncie outro evangelho além do que vos já anunciamos, seja amaldiçoado. Ayat 8 tetapi sekalipun kamu atau seorang malaikat dari surga yang memberitakan kepada kamu suatu Injil yang berbeda dengan Injil yang telah kami beritakan padamu, terkutuklah dia. Anátema em algumas versões. Terkutuklah dia. Maldito. Ya, terkutuk. Como eu disse, aquilo que Paulo está dizendo é algo muito sério, muito mesmo. Seperti saya katakan tadi, ya, apa yang Paulus sedang katakan adalah sesuatu yang serius sekali. Maldito é todo aquele que não tem parte com Deus. Terkutuklah mereka yang tidak mempunyai damai akan Tuhan. Aquele que está reservado à destruição. Itu yang telah ditujukan untuk kemusnahan. E Paulo está dizendo que todo aquele que ousar pregar outro evangelho vai ser amaldiçoado por Deus. Karena Paulus berkata, firman Tuhan berkata bahwa terkutuklah dia yang membawa Injil lain terhadap jemaat. E ele coloca um exagero aqui. Dan ada satu kelebihan di sini. Ainda que apalagi anjo do céu kalau ada malaikat, seorang malaikat dari surga pregue o evangelho. Yang memberitakan kepada kalian Injil yang berbeda. Uma breve abertura aqui. Satu pembukaan parentesis. Ele não está fazendo uma doutrina de que anjos preguem. Dia tidak sedang mengatakan doktrin di mana malaikat bisa membawa firman. Ele está apenas dizendo que, olha, ainda que isso acontecesse, dia sedang berkata, walaupun sampai pun seorang malaikat dari surga memberitakan pada kalian Injil de yang maneira nenhuma vocês poderiam crer. Kalian tidak boleh begitu pun tidak boleh menerima akan Injil yang berbeda. Quantas pessoas nós vemos ir atrás de aparições, de anjos, de manifestações, de coisas do qual dizem ver por visões e tudo mais. Berapa orang yang telah kita kenal telah mencari atau akan mengejar akan manifestasi daripada Allah di dunia ini. No nosso pequeno grupo na quinta, nós estávamos conversando a respeito de algumas seitas, do modo como elas foram criadas. Dalam PA yang kecil yang dari grup saya, kita berbicara mengenai hal-hal ini. Todas as grandes seitas mengenai sekte-sekte yang terjadi, yang ada. Nasce de uma pessoa dizendo ter uma visão, dizendo ter um sonho, dizendo ter encontrado com alguém, com um anjo, qualquer ser celestial, e ali então forma a base para a sua fé. Dan sekte-sekte yang ada dimulai dengan seseorang yang berkata bahwa dia mempunyai satu pikiran yang mendapat visi dari malaikat dan hal-hal yang dia katakan dia pakai, dan itu menjadi basis daripada pemikirannya dan doktrin yang dia percayai. Verso 9. Ayat 9. Como já dissemos, agora de novo também o digo. Se alguém vos anunciar outro evangelho, além do que já recebestes, seja amaldiçoado. Ayat 9, seperti yang telah kami katakan dahulu, sekarang katakan sekali lagi, jikalau ada orang yang memberitakan kepadamu satu Injil yang berbeda dengan apa yang telah kamu terima, kutuklah dia. Paulo está repetindo a mesma ideia do verso 8. Dia sedang berkata sekali lagi idenya yang sama dengan apa yang telah dia katakan sebelumnya. Mas ele faz uma pequena modificação. Dan dia melakukan satu perbedaan. O evangelho que vos anunciamos, yaitu Injil yang kita beritakan, e o evangelho que recebestes, essa é a diferença. Dan Injil yang mereka terima. Ou seja, dalam kata lain,
Nos dois casos, tanto aquele que anuncia quanto aquele que recebe, não tem qualquer autorização da parte de Deus de mudar qualquer coisa no Evangelho. Jadi baik mereka yang memberitakan Injil dan juga mereka yang menerima akan Injil tidak diberikan otoritas dari Tuhan untuk mengubah akan kebenaran Injil. Pelo contrário, Sebaliknya, todo aquele que mudar, ada orang yang mengubah, alterar qualquer questão no Evangelho de Jesus Cristo, mengubah apapun dari Injil Kristus, está tentando mudar o Evangelho da salvação. Está tentando mudar o Evangelho da dia salvação. mencoba mengubah akan Injil keselamatan. Para concluirmos, Untuk mengakhiri, se o apóstolo Paulo, fazendo apenas um exercício aqui conosco, kalau Rasul Paulus sedang mengambil satu contoh dengan kita di sini, se no meu lugar aqui estivesse o apóstolo Paulo pregando a vocês, mungkin kalau di tempat saya dia yang sedang berfirman di sini, ou se não fosse ele que estivesse pregando, mas se fosse ele que estivesse escrevendo a carta dele, ao invés aos Gálatas, AICI, atau bukan dia yang sedang berfirman dan dia yang sedang menuliskan akan kata-kata seperti dia tulis kepada jemaat yang ada di Galatia kepada jemaat yang ada di sini. qual expressão ele usaria no início da sua carta para se referir a nós? Kira-kira apa kata-kata yang akan dia pakai untuk berkata kepada kita di sini? Assustado? Terkejut? Espantado? Terkejut? Perplexo? Bingung? Admirado? Tercengang-cengang? Ou ele diria, não, eu estou muito feliz com vocês, irmãos. Ataukah dia berkata, saya senang sekali kepada kalian jemaat ICI. Porque vocês não estão indo atrás de pessoas que os influenciam ou até mesmo tentando mudar o Evangelho. Karena kalian tidak mengikuti atau mencari orang yang mau mengubah atau mengajar Injil yang lain. Estou feliz porque vocês se mantêm firmes. Saya senang karena kalian terus tetap teguh. Estou feliz porque vocês têm preservado a palavra de Deus. Saya senang karena kalian terus tetap percaya akan firman atau Injil yang Kristus berikan. Que a minha e a sua escolha passe por isso. Kiranya pilihan saya dan pilihan saudara melewati akan hal ini. Vamos orar? Mari kita berdoa. Armando, você poderia orar? Terima kasih Bapak kesempatan yang kau berikan pada pagi hari ini di mana kami boleh mendengarkan akan firman-Mu dan teguran daripada Paulus kepada jemaat yang ada di Galatia. Kiranya firman-Mu boleh berkata-kata dalam hati kami dan kami boleh memilih kepada Injil yang benar. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa, berseru dan berterima kasih. Obrigado, Pai amado, por essa manhã em que podemos aqui ouvir, que o Senhor possa usar essa palavra, Pai amado, para que possamos refletir naquilo que cremos no Evangelho verdadeiro. Na graça do Senhor, oramos, agradecemos por tudo em nome de Jesus. Amém. Amém.